Bonjour, 大家好，je suis Jenny, la fondatrice de Mandarin School. En français, il y a beaucoup d'expressions qui utilisent des couleurs, comme être rouge de colère, avoir une peur bleue, etc. Eh bien, en mandarin aussi, nous en avons beaucoup. Dans cette vidéo, je choisis 5 expressions avec des couleurs les plus utilisées en mandarin. Comme d'habitude, je vais vous donner plein d'exemples typiques pour chaque expression pour vous aider à les apprendre et savoir comment les utiliser dans la vie quotidienne. Avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube de Mandarin School. C'est parti! On commence par la couleur rouge. Dans la culture chinoise, le rouge signifie généralement de bonnes choses. Donc la première expression c'est Heng Hong, Heng Hong. Heng Hong, sens littéral, c'est très rouge. Ça veut dire très connu ou bien très célèbre. Par exemple, 最近艾米丽在巴黎很红，我看了，我很喜欢。最近艾米丽在巴黎，艾米丽在巴黎 ，c'est Emily in Paris， 很红 ，c'est très connu et très populaire。我看了，我很喜欢。J'ai regardé et j'aime beaucoup. 最近艾米丽在巴黎很红，我看了，我很喜欢。Emily in Paris est très populaire. Je l'ai regardé et j'aime beaucoup. 最近艾米丽在巴黎很红，我看了，我很喜欢。Bah, 我也看了，我不太喜欢。我不懂她在红什么。我也看了 ，je l'ai vu aussi。我不太喜欢 j'aime pas trop. 我不懂她在红什么 ，je comprends pas pourquoi c'est si populaire. 我也看了，我不太喜欢。我不懂她在红什么。你们喜欢吗？你们懂为什么 Emily in Paris 很红吗？可以跟我说好不好？看你们喜不喜欢。Comme 很红 ，ça veut dire être connu, être célèbre.Donc, pour traduire le mot influenceur en mandarin, on dit Wang Hong, Wang Hong, Wang, ça vient de Wang Lu, Internet. Hong, Hong, c'est être connu, être célèbre. Wang Hong, Wang Hong, ce qui peut se traduire directement en français par rouge sous la toile. Deuxième expression, c'est Yen Hong. Yen Hong, au sens littéral, c'est œil rouge.Ce n'est pas allergie ou quoi que ce soit, ça signifie être jaloux de quelqu'un ou de quelque chose. Par exemple, 他看到他的朋友赚了很多钱，有很多成就，非常眼红。赚了很多钱，赚了很多钱，ça veut dire gagner beaucoup d'argent. 有很多成就，成就 ça veut dire réussite, succès.非常眼红 il est très jaloux. Il est très jaloux quand il voit ses amis gagner beaucoup d'argent et avoir beaucoup de succès. 他看到他的朋友赚了很多钱，有很多成就，非常眼红。不要眼红那些网红了，他们也花了很多时间经营频道。不要眼红 ne soyez pas jaloux.那些网红，网红 c'est influenceur. 不要眼红那些网红啦。Ne soyez pas jaloux de ces influenceurs. 他们也花了很多时间，花了很多时间 passer beaucoup de temps. 经营，经营 au sens littéral, c'est gérer ou bien diriger. 频道，频道 ça veut dire la chaîne.Ne soyez pas jaloux de ces influenceurs. Ils ont également passé beaucoup de temps à gérer, à travailler leur chaîne YouTube. 不要眼红那些网红啦，他们也花了很多时间经营频道。Dernière expression avec la couleur rouge, c'est 脸红，脸红，脸红 au sens littéral, c'est visage rouge.Ce qui veut dire, c'est être timide ou bien avoir honte. Par exemple, 他抄我的影片内容都不会脸红耶。他抄我的影片内容，抄抄 c'est copier， 影片影片 c'est vidéo， 内容内容 c'est contenu。
她抄我的影片内容 Elle a copié le contenu de mes vidéos 都不会脸红耶 Ici, la phrase ça veut dire Comment c'est possible notre prof de mandarin n'a pas honte de copier le contenu de mes vidéos Rougir de honte Cette expression est un peu ironique dans ce cas-là 她抄我的影片内容都不会脸红耶你们的称赞让我脸都红了你们的称赞让我脸都红了称赞称赞 c'est compliment 脸红脸红 ici c'est plutôt dire être timide vos compliments me font rougir 你们的称赞让我脸都红了谢谢你们谢谢你们 Ensuite, on change une couleur. Ici, je vais vous présenter une expression typique taïwanaise avec la couleur blanche. C'est 白木白木白 c'est la couleur blanche. 木木 ça veut dire œil. 白木白木 en sens littéral, c'est blanc œil. C'est quelqu'un n'a que du blanc dans les yeux, pas de pupilles. Sous-entendu que ses yeux ne voient pas la réalité. C'est quelqu'un qui refuse de voir la situation devant ses yeux. Au mandarin, cette expression est utilisée pour dire que quelqu'un est un idiot, un imbécile. C'est une expression taïwanaise un peu familière. Voici un exemple à utiliser avec des pincettes. 他真的很白目他真的很白目 Il est vraiment idiot, quel imbécile. 他真的很白目Pour la dernière expression d'aujourd'hui, nous allons prendre la couleur verte. C'est 脸都绿了脸都绿了脸 visage, 绿绿 c'est la couleur verte. 脸都绿了 ça veut dire le visage devient vert, ou bien avoir un visage vert. Ça veut dire effrayé, terrorisé, ne pas savoir quoi faire à cause du choc. Par exemple, 我回家看到这样脸都绿了 Quand je suis rentrée chez moi et que j'ai vu ça, mon visage est devenu vert. Je ne sais pas quoi faire. 我回家看到这样我脸都绿了 Je ne sais pas quoi faire. 看到每天新增的确诊人数我脸都绿了每天每天 c'est chaque jour. 新增新 c'est nouvelle.增增 c'est ajouter, augmenter 确诊确诊 c'est diagnostiquer 人数 nombre de personnes En voyant le nombre de personnes nouvellement diagnostiquées chaque jour je suis terrorisée 看到每天新增的确诊人数我脸都绿了 Voilà donc 5 expressions en mandarin avec du rouge, du blanc et du vert Si vous voulez vous exercer, écrivez et partagez vos phrases avec la communauté Geomandarin School dans les commentaires en bas de la vidéo. Je vous invite aussi à suivre l'Instagram de Geomandarin School pour apprendre encore plus de vocabulaire et de phrases de la vie quotidienne. Partagez vite cette vidéo avec vos amis. Mettez un like si cette vidéo vous a plu et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne YouTube Geomandarin School. Geomandarin School, 我们下次见哦，拜拜。